A Roma inizia a perdere Signore veniamo con noi Luca Barbaresi Ho staccato il filo adesso Che è successo? La gente dice che ci avrà E' stato messo sotto da una macchina Mi chiede di darvi a figlie Nel posto mio si sa non c'erano figlie Ecco, è la voce tipica dei castelli E' una specie di zecca, ce l'ho sempre a tonno Buongiorno! Guardate qui una presa scarta La presa scarta S'attacca il decoder L'Italia non ci sente, il ritmo che spinge ogni mattina Un pacchi di buon rumore come il cibo vinto da macchina E' una di un racco di Luggero Noi siamo contenti Quante emozioni Un tiro ad un cannone Che dicevi piano Maria io ti amo Tu pensa quando hanno letto me Il sindaco fumato a pianta E' un po' di palla Guarda il telefono come fa Guarda come gira Allora a Parigi ragazzi Allora praticamente tu passi per strada Che signore ci dà dei soldi per beneficenza Le tocchiamo le palle Invece di gratte e vince Che brutto mi sei guardato Mi chiedono di candidare mia figlia Alfano Ma il posto mio mi sa non se lo piglia Marina, Marina, Marina Alfano Che quando mi tocca scappare Oh mia bella figlia Facciamo un po' di show Che ovicina Non sarei Oh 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 E' sotto il mare Stare E' sotto il mare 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 E vengo come il re Yo, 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 yo Yo, yo, facciamo il repietto E con ei vai Yo, yo, yo One, one, one A tutte le ore One, one, one A tutte le ore Ogni ore A questo Oggi è un po' così Con una voce diversa Perché cacchio E' così Invece prima era così Era così Era così Sì o no Sì o no Sì o no Dove è Baldini? T'ha già giocata qualche fai Scommettiamo che esce prima Seguiamo i suoi movimenti Ministro Cancellieri Casomai Una telefonatica pure per lui Prima o poi lo blindano Ho detto che le sirene esistono E noi abbiamo un uomo che sa imitare L'urlo Quello lì proprio L'urlo che ti spacca i tim Perché le sirene Non esce Gli si colpia la vena Ma non esce Fai la sirena Rugger La sirena degli castelli La sirena Ruggera Grazie a tutti